Yfir 100 sjúklingar eru nú á biðlista hjá geðsviði Landspítalans og BUGL vegna átraskana. Biðtíminn meira en 1,5 ár. Forsvarskonur samtaka átraskanir segja úrræðaleysið óboðlegt og umræðuna nær enga. Hæstiréttur dæmdi uppgreiðslugjald Íbúðalánasjóðs löglegt í dag en vísaði öðru svipuðu máli aftur til héraðsdóms. Sjóðurinn hefði þurft að greiða þúsundum lántakenda hátt í 10 milljarða til baka, auk vaxta ef máli hefði tapast. Prófessor í smitsjúkdómum segir ekki útilokað að upphaf kórónuveirufaraldursins megi rekja til leka og rannsóknastofu, til séu fordæmi fyrir slíku. Bandaríkjaforseti hefur falið leyniþjónustustofnunum að rannsaka uppruna veirunnar. Fyrstu viðskipti með nýtt fyrirtæki hófust í kauphöllinni í dag þegar síldarvinnslan var skráð á markað. Bjöllu kauphallarinnar var hringt borð í skipinu Berki í morgun. Unnið í kappi við tímana að koma ljósleiðara fyrir við Suðurstrandaveg í vari fyrir hraunrennsli, meðal annars til að tryggja betur sambandi við útlönd. Spár gera ráð fyrir að það taki hraunið 20-90 daga að ná þangað. Gott kvöld. Meira en tíunda hver kona og yfir 5% karla glíma við átröskun. Yfir 100 eru á biðlista eftir hjálp. Flestir þurfa að bíða í 1,5 ár eftir meðferð við sjúkdómnum. Átraskanir eru algengir og alvarlegir geðsjúkdómar sem einkennast af miklum truflunum á mataræði. Þær þróast hratt og geta leitt til dauða. Dánartíðni vegna átraskana er eins og hæsta af öllum geðsjúkdómum. Ég skammast mér ekki fyrir að hafa glímt við átröskun. Það var bara eðlilegt í mínu lífi að díla við mínu vandamál með þessum hætti. Elín veiktist alvarlega fyrir 15 árum og fór þá í 3 mánaða meðferð til Kanada. Og það var bara lífsnauðsynlegt og ég alveg sannfærð að ég væri ekkert á lífi ef ég hef ekki fengið þessa meðferð. Hún ein stofnenda nýrra samtaka átraskanir sátt og byrjaði fyrir ári að vinna hjá átröskunarteymi Landspítalans. Þá sá maður fljótt að meðferðin bara alls ekki fullnægjandi. Og seinustu 2 árin þá eru búið að vera langir biðlistar og lengjast og eru núna mjög, mjög langir. Eins og staðan í dag þá eru 96 einstaklingar að bíða eftir þjónustu hérna á fullorðins megin í átröskunum teiminu og 15 börn og unglingar að bíða á BUGL. Fyrir flesta sem leita sér hjálpar er biðtíminn 1,5 til tæp 2 ár forgangsraðað eftir alvarleika. Það getur verið áfall að þurfa að bíða svona lengi, margir veikjast meira í biðinni og sumir hætta við. Heiða kallar eftir aðkomu heilsugæslunar og niðurgreiðslu til sérfræðilækna til að dreifa álaginu. Landspítalinn nú eina úrræðið í boði. Það bara í raun og veru pínu óverjandi að það sé staðan sé eins alvarleg hún akkurat núna. Eva Dögg Rúnarsdóttir ein þeirra sem deilir reynslu sinni af átröskun á rafrænum fundi sátt í fyrramálið. Mér finnst umræðan bara eiginlega ekki verið til staðar í dag, meðan við að fyrir 10 árum síðan og jafnvel fyrir 20 árum síðan, þá var hún meiri og hún var sjáanlegri. Það eins og við höfum bara gefist upp á umræðinni og bara samþykkt þetta og núna þetta grassera svona einhvern veginn út allt og engin tæklega. Átröskunarsjúkdómar eru mun algengari meðal kvenna og þar blönduð átröskun algengust en tæplega 5% kvenna og 4% karla kljást við sjúkdóminn. Átkastaröskun næst algengust, stjórnlaus og endurtekin átköst. Tæplega 2% kvenna glíma við búlemíu sem einkennist af ofáti og losun hitaeininganna í kjölfarið. Lystarstol eða anorexía sjaldgæfast átröskunin með 1,5% algengi meðal kvenna og 0,2% hjá körlum. Henni fylgir sjúklegmegrun og brengluð líkamsímynd. Meira en 10% kvenna glímir við eitthvað form átröskunar og yfir 5% karla. Má verður veikur, hratt. Og maður veikist mikið og það bara hefur mjög alvarlegar afleiðingar. Svona umræðan líka svolítið svona lítið af fáfræði, fordómum, svona fáði bara eitthvað að borða. Þannig að það þarf klálega að tala að herra. Hæstiréttur ómerkti í dag niðurstöðu Héraðsdóms Reykjavíkur að Íbúðalánasjóður hefði rukkað hjónum ólöglega uppgreiðsluþóknun. Sjóður var hins vegar sýknaður í öðru svipuðu máli. Tvenn hjón höfðuðu mál á hendur sjóðnum vegna uppgreiðslu þóknana 40 ára húsnæðislánum. Héraðsdómur komst í báðum tilvikum að þeirri niðurstöðu í lok síðasta árs að sjóðnum hefði verið óheimilt að rukka fólkum þessa þóknun. Lögmenn hjónana töldu að máli væri fordæmisgefandi fyrir þúsundir annarra lántakenda Íbúðalánasjóðs og sjóðurinn hefði þá þurft að greiða hátt í 10 milljarða til baka, auk vaxta.
Ríkið ákvaði í desember að áfrýja niðurstöðu héraðsdóms og óskuðu stjórnvöld eftir að málið færi beint til Hæstaréttar fram hjá Landsrétti til að eyða allri óvissu sem fyrst. Hæstiréttur sýknaði Íbúðalánasjóð í öðru málinu í dag en vísaði hinu aftur til héraðs. Í niðurstöðu Hæstaréttar segir að héraðsdómur hefði byggt sína niðurstöðu að ákveðnu leiti á málsástæðum sem komu ekki fram við meðferð málsins og því var dómurinn ómerktur. Jónas F.R. Jónsson er lögmaður hjónanna sem nú þurfa að fara aftur með máli til héraðsdóms. En það sem mjög athyglisvert, það það að Hæstiréttur kemst þó að þeirri niðurstöðu, að mínu mati, að þeir lánaskilmálar Íbúðalánasjóðs sem voru í þessu máli, að þeir stangist á við lög neytendalán. Og hvað þýðir það? Já, mínu mati, þá lánastofnun varla stætt á því að ætla að innheimta gjald af neytendum sem brýtur í bága við lög neytendalán og ekki inn í lánaskilmálum. Hann segir að málið geti verið fordæmisgefandi fyrir aðra lántakendur með sömu lánaskilmála ef héraðsdómur kemst að sömu niðurstöðu ólögmæti uppgreiðslu gjaldsins. Almennt fyrnast kröfur í svona málum á 4 árum. Ef fólk með þessa skilmála sem í þessu máli, þá þarf það allavega að gæta því að málið fyrnist ekki frá því að þau greiddu upp sitt gjald. Tilgátan að kórónuveiran hafi lekið út af rannsóknastofu í Wuhan hefur orðið háværari síðustu daga. Prófessor í smitsjúkdómum segir það ekki útilokað þar sem alltaf sé ákveðin hætta fyrir hendi við rannsókn á veiru. Bandaríkjastjórn segist hafa vitneskju að 3 starfsmenn veirurannsóknastofu í Wuhan hafi veikst í nóvember 2019 og einkennin svipað til COVID-19 veikinda. En stjórnvöld í Kína segist hafa greint fyrstu merki faraldursins mánuði síðar. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, hefur nú falið leyniþjónustunni að rannsaka uppruna veirunar. Það töluverð stefnubreyting því áður var Biden þeirrar skoðunar að Alþjóða heilbrigðisstofnunin ætti að sjá þá rannsókn. China needed to provide more access to the lab, cooperate more fully with the scientific investigators and we don't think that they have met that standard. Stjórnvöld í Kína hafa brugðist illa við þessum fregnum. Óvissan snýst ekki hvort veiran sé búin til af mönnum heldur hvort upphaf faraldursins megi rekja til mistaka á rannsóknastofunni í Wuhan. En þetta bara pólitík? Það alveg klárlega ákveðin hætta fyrir hendi þegar menn eru að rannsaka veirur eins og þessar og þess vegna ekki hægt að slá þennan möguleika út af borðinu. En til þess að svara spurningunni þá þarf þetta víðtækt samstarf milli þeirra aðila sem að vilja komast að hennu sanna og manni sýnist að nýverur standi í kunni nákvæmlega þar að samstarfið hefur ekki kannski verið alveg nægilega gott. Magnús segir fordæmi fyrir þessu. Frægasta dæmi sé frá 1977 þegar mjög sterkar vísbendingar voru að áður óþekkt influensuveira hefði sloppið út af rannsóknastofu. Það mál var aldrei fyllilega upplýst. Þannig að fyrir veiru eins og þessa nýju koronaveiru sem að við vitum að getur smitast milli fólks án einkenna að þá eru þetta alveg fræðilegu möguleiki því að einhver hafi smitast þarna á rannsóknastofunni og borið með sér smit út í samfélagið. Hjúkrunarheimilin eru mörg hver að gefast upp því rekstrarvandi þeirra svo mikill, segir formaður samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu. Ríkisstjórnin hafi enn ekki staðið við gefin loforð. Heilbrigðisráðherra segir vandan stóran, hugsa þurfi öldrunarþjónustu upp á nýtt og auka forvarnir svo fólk haldi heilsu lengur. Þetta kom fram á málþingi samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu sem haldið var í dag. Verulegur hluti hjúkrunarheimila hefur verið rekinn með halla á síðustu árum. Á árinu 2019 vantaði meðaltalið 6,3% upp á reksturinn væri jafnvægi. Við viljum fá meiri peninga inn í þennar rekstur. Á tímabili þessarar ríkisstjórnar hefur ekki komið inn ein ný króna í þennar rekstur. Það stóði í ríkisstjórnarsáttmálanum að þetta að styrkja rekstrargrundvöll hjúkrunarheimilanna. Hann hefur verið veiktur 0,5% á ári, hvert einasta ár. Þannig við höfum ekki fengið neina nýja peningin og við erum bara að gefast upp eða mörg heimilin að gefast upp á reksturnum eins og neyri dag. Heilbrigðisráðherra segir vandan stóran og fara stækkandi því aldurssamsetning þjóðarinnar breytist þannig að eldra fólki fjölgar mjög hratt á næstu áratugum. Við erum ekkert einum þetta vandamál og þetta er viðfangsefni allra þjóðanna í kringum okkur þar sem að aldurspíramítinum er sem sumstaðar ennþá hraðari að breytast. Létta þurfi álagi af þeim stofnunum sem sinna öldruðum með því að auka forvarnir.
þar sem þær seinki því að fólk þurfi á þjónustuna að halda. Sömuleiðis þurfa að bjóða upp á fleiri og sveigjanlegri valkosti. Fjölbreyttum úrræðum sem eru miðum meira við hvern og einn. Við þurfum að hafa hraðar hendur og við þurfum núna strax að horfa miklu meira á forvarnir og svona þessa þætti. Skilgreina þurfi betur hvað sé heilbrigðisþjónusta og hvað sé félagsþjónusta og hvert sé hlutverk ríkis og sveitarfélaga í málaflokknum. Hvað er það sem skýrir það að sum hjúkrunarheimili eru rekin með halla en önnur ekki? Við erum verulega óánægð með viðbrögð því að það virðist vera sem svo að ríkisstjórnin, heilbrigðisráðherra, fjármálaráðherra, fjárlaganefnd eru ætla ekki að gera neitt, skoða málið hugsanlega haust og leggja síðan aukinn pening í málaflokkinn 2023. En það hjálpar ekki þeim heimilum sem eru í vanda í dag, alls ekki. Við viljum öllu verða gömul. En svo kannski viljum við ekki vera gömul, þannig að það er einhvern veginn þannig að það þarf að vera eftirsóknarvert í samfélaginu öllu að aldraðir séu ekki bara að þykja þjónustu, heldur séu líka þáttakendur í samfélaginu vegna sem maður hefur áfram svo miklu að miðla og mikið að gefa þó að aldurinn hafi fæst yfir. Mannabein sem fundust sjórekin í Vopnafirði 1. apríl síðastliðin voru af skipverja sem fjall fyrir borð af fiskibotnum Erlingi KE-140 18. maí í fyrra. Þetta leiði DNA-greining í ljós en beinin voru send til Svíþjóðar til rannsóknar. Sjómaðurinn hét Axel Jósefsson Sario og var fæddur árið 2001. Skipið var á leið til Hafnar í Vopnafirði þegar í ljós koma eins skipverja var saknað. Hans var leitað í nokkra daga en án árangurs. Sóttvarnalæknir segir stöðuna í COVID-faraldrinum góða, en hann sjái aukna hættu á hópsmitum. Yfirlögregluþjónn í almannavörnum segir fulla ástæðu til að hvetja fólk til að fara varlega helgina. Þrjú innanlandssmit greindust í gær og var einn utan sóttkvíar. Þrjú smit greindust á landamærunum, þar af eitt í mótefnamælingu. 1300 sýni voru tekin innanlands og rúmlega 700 á landamærunum. Ég met stöðuna bara góða eins og hún er núna og hérna... Það eru greinilega smit í gangi út í samfélaginu. Okkur eru tekist að bólusetja svona alla helstu áhættuhópa. Þannig að ég held að við getum betur þannig þola það að vera með eitthvað smit í gangi. En auðvitað ef við fáum eitthvað útbreiddan faraldur meðal yngra fólks þá getum við fengið alvarlega sýkinga þar á meðal eins og dæmin hafa sýnt núna undanfarið. En ég held að með þessum aðgerðum sem við erum alltaf að nota og grípa til og ef að fólk virkilega fer eftir þessum leiðbeiningum sem það kann svo vel að þá á þetta bara ganga vel. Engin smit greindust fjóra daga í röð og þriðjudag var slaka á takmörkunum. Þórólu segir ekki samhengi milli tilslökunar og þess að smit greinist. Hann segir fólk óþreyjufullt og veri geti að það passi sér ekki og einhver hóp smit verða næstu tveimur vikum. Því biðlar hann til fólks að fara með gát. Það segist sjá aukna hættu á hópsmitum. Já, ég sé það, en við höfum allan tíman frá því að þessi faraldur byrjaði verið að svona sigla milli skers og bár í þessu að reyna að stilla aðgerðum í hóf og reyna að ná sem mestum og bestum árangri með eins lítið íþyngjandi aðgerðum eins og mögulegt er. Þannig höfum við spilað þetta og ég held að þessi engin ástæða til að breyta taktík, þannig að við verðum bara að gera okkar besta. Víðir Einarsson yfirlögregluþjónn sér ástæðu til að hvetja fólk til varkárni. Það er það, við erum að sjá þetta eitt og eitt smit svona utan sóttkvíar og við erum svona smá saman að greina það að fólk hefur verið á sama staði og svipuðum tíma á hans að vera tengt og þetta er þessi svona upphafsmerki hópsýkingar sem við höfum séð nokkur sinnum áður þannig að við höfum þetta áhyggjur af því að ef það eru fleiri þarna úti og þetta er að krauma einhvers staðar að komandi helgi geti orðið svona suðupottur í kringum það. Íbúinn Danmerku stendur til boða að fá bóluefni AstraZeneca og Janssen þrátt fyrir að stjórnvöld hafi ákveðið að nota þau ekki. Skýrt og upplýst samþykki þarf að líkja fyrir og ríflega 150 manns fengu sprautu í Kaupmannahöfn í dag. Dönsk stjórnvöld ákvað að nota ekki bóluefni frá AstraZeneca og Janssen vegna afar sjaldgæfra aukaverkana. Ríkisstjórnin samþykkti hins vegar að það mætti gefa fólki sem vildi þiggja þau með því skilyrði að læknir veiti ráðgjöf áður. Danska fyrirtækinu Praktiko var falið að sjá þessar bólusetningar og fyrsta miðstöðin var opnuð almenningi í Kaupmannahöfni í morgun. Altså jeg har tænkt lidt over det, men mere nervøs er jeg ikke, fordi så vil alle de her mennesker heller ikke stå her. Så jeg har talt med en læge i går, og vi blev enige om, at den her det var bedre for mig med Johnson & Johnson end AstraZeneca. Så havde det været AstraZeneca i den aldersgruppe, jeg har, så var det ikke sikkert, at jeg havde taget. Men Johnson & Johnson, du skal have i dag, er du okay tryg ved?
Já, þetta syns ég. Þetta syns ég ekki stóð, já. Á morgun opnar bólusetninga með stöði Árósum. Í dag fengu 152 sjálfboðaliðar bóluefni frá Janssen. 83% af dem er mænd. Og jeg har en forventning om, at de fleste kommer her fra Københavnsområdet, men der kan også være nogen, der er kommet fra andre dele af landet. Og ved I, hvorfor de ønsker at få den her vaccine? Nej, det ved vi ikke endnu. Men der er jo meget forskellige grunde til, hvorfor nogen vil gerne vil have en vaccine. Nogle skal jo ud og rejse til steder, hvor der er meget risiko. Andre har måske et syg familiemedlem, og andre har måske dårlig trivsel. Der er mange forskellige årsager, det er meget personligt for mængde. Síldarvinnslan í Neskaupstað var skráð í kauphöllina í dag, fyrst sjávarútvegsfyrirtækja í rúm 20 ár. Hún er eina félagið á markaði sem með höfuðstöðvar á landsbyggðinni. Forstjóri kauphallarinnar vonar að fleiri sjávarútvegsfélög fari á markað og bjóði almenningi að eignast hlut. Það var blíðskaparveður í Neskaupstað í morgun, sumarið loksins komið. Borð í Berki skipi síldarvinnslunar var þess beðið með eftirvendingu að klukkan slægi hálf tíu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nú með skráningunni í dag þá tvöfaldast vægi sjávarútvegs í kauphöllinni í rúmlega tíunda hluta af markaðsverði. Það er ánægilegt þessi beina aðkoma almennings að félaginu og þar með að sjávarútveginum og atvinnulífinu. Þetta veit á gott og ég vona að þarna verði framhald á. Það fór vel kauphallarbjölluna borð, enda hún gömul skipsbjalla og viðskiptin fóru strax á flug. Hér erum við að sjá fyrstu viðskipti með hlutabréf síldarvinnslunar á markað í dag og þau eru fjölmörg og félagið opnaði í 66,5 krónum og stendur nú í 66 krónum sem 10% yfir útboðsgenginu. Það byrjaði með mjög líflegum viðskiptum og gengið virðist vera töluvert hærra en útboðsgengið, þannig að já, við getum ekki annað að vera stolt af því. Hlutöfum í síldarvinnslunni fjölgaði mjög í útboðinu fyrir skráningu. Þeir eru nú hátt í 7000 talsins, starfsmenn fengu hlut og margir lífeyrissjóðir eiga nú í síldarvinnslunni. Og ég held að sér gríðarlega mikilvægt fyrir sjávarútveginn að opna sig fyrir almenningi þannig að umræðan íslenska sjávarútveg fari bara á hærra plan. Og nú erum við stolt af að bjóða nýja hluthafa inn í félagið og starfa með almenningi af því að hér vaxi öflugt félag inn í framtíðina. Viðreist kynnti nýjan framboðslista í Suðvesturkjördæmi í dag. Í efsta sæti Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður flokksins. Sigmar Guðmundsson fjölmiðlamaður í öðru sæti en hann sagði starfi sínu á rúf lausu í gær. Í þriða sætinu Elín Anna Gísladóttir verkfræðingur og Tómas Möller í því fjórða. Hann einnig verkfræðingur. Viðreist hefur fengið tvo menn kjörna í kjördæminu í báðum kostingum frá því að flokkurinn var stofnaður árið 2016. Aðstoðar yfirlögregluþjótt segir að reikna sér með að það taki 20-90 daga fyrir hraunið úr Fagradalsfjalli að ná út fyrir Nátthagann. Gagnaveitan í kappi við tímann að plæja fyrir ljósleiðara við Suðurstrandaveg áður en það gerist og á nægu dýpi til hann sé í vari fyrir hraunið. Margir kílómetrar af ljósleiðararörum standa nú við Suðurstrandaveg í stórum keflum. Til stendur að leggja þar ljósleiðara í jörðu með hraði ef ske kynni að hraunið næði þangað á næstu vikum. NATO-strengurinn liggur hérna ofar en hann náttúrulega líka í hættu og þetta gríðarlega mikilvægt að vera með samband sterkt hérna. Tenging okkar við útlönd liggur frá Suðurströndinni og þetta bara liður í því að efla þær tengingar. Þetta loka hnykkurinn til að ná tengingu milli Þorlákshafnar og Grindavíkur. Til öryggis strengurinn í rörum sem eiga að þola 190 gráðu hita. Við erum í raun að reyna að plæja niður á þannig dýpi að við séum í vari frá hrauni. Þannig að við erum bara í kappu við tíman að reyna að koma þessu niður. Þetta segir Elisabeth vegna þess að hraun tók að flæða niður Nátthagann helgina. Spár gera ráð fyrir því að hraunið renni til sjávar en enginn veit fyrir víst hvenær það gerist. Sú spurning brennur á fleirum. Það hefur verið talað allt svona frá 20 dögum upp í 90 daga sem við höfum til þess að hérna áhrund komið hérna sérst of langt til þess að það sé hægt að fara að gera eitthvað. Það nú ekki hægt að segja að hrauntungan hérna í Nátthaga sé beinlínis á fleigi ferð og þó það eru nokkrir hrauntaumar sem skríða hérna niður. Tungan hefur ekki skríðið langt fram í Nátthaga síðan á mánudaginn en hún hefur þykknað töluvert og og yfir 2 metrar þegar mest lætur. Enn 2 kílómetrar frá tungunni að Suðurstrandavegi.
Verið er að meta hvort gripið verður til varna eins og var reynt ofan við Nátthaga. Og með hvað hætti og eða hvort það fari einhver aðrar aðgerð eins og hérna að dýpka landslagið annað staðar og svo líka er náttúrulega að skoða þannig möguleika að gera ekki neitt og hvað það áhrif það hefur. Rögnvaldur segir að verið sé að meta hvað kostar að gera varnir og hvað kostar að gera ekki neitt því þá geti Suðurstrandarvegurinn farið undir hraun og orðið ófærum tíma. En hann flóttaleið fyrir Grindvíkinga. Og svo náttúrulega er þetta samgöngumannvirki sem mikið notað og þarna fara fram fiskflutningar annað þess háttar þannig að hérna og hefur áhrif á atvinnu á svæðinu þannig að þetta allt saman hlutir sem að fara taka inn í reikninginn. Rannsóknir hafa staðfest að risa skjaldbaka sem fannst á Galapagos eyjum árið 2019 að tegund sem talið var að hefði dáið út árið 1906. Vísindamenn úr Yale háskóla rannsökuðu málin með því að bera erfðaefni úr þessari skjaldböku saman við sýni sem tekið var úr annari fyrir 115 árum. Talið var að þessi tegund hefði dáið út vegna ágangs hvalveiðimanna, sjóræningja og mögulegra eldsumbrota. Vísindamenn eru bjartsýnir á að finna fleiri slíkar á Galapagos. Talið er að þar séu 60.000 skjaldbökur af ýmsum tegundum. Luego de dos años de investigación se confirma que este individuo pertenece a la especie Cholonoidis fantasticus, una especie declarada extinta desde 1906. Haber logrado esta confirmación nos da una gran esperanza para continuar con los programas de restauración de las poblaciones de tortugas terrestres de las Islas Galápagos. Í Kastljósi kvöldsins verður rætt kröfur ferðaþjónustunnar stór aukin ríkisstuðning, einnig verður rætt hvort ráðlegt sé að hleypa 100.000 ferðamanna til landsins þegar aðeins 30% landsmanna eru full bólusett. Í þáttinn mæta ferðamálaráðherra og formaður samtaka ferðaþjónustunnar. Og þá að veðri. Hiti náði 20 stigum á bæði Norður og Vesturlandi í dag og má búast við svipum hlýjendum Norðanlands á morgun. Þá mun bæta í vind á landinu, einkum þó á suðvesturhorninu þar sem gular viðvaranir hafa verið gefnar út vegna hvassviðris. Miðast þær við viðvaranir, fyrst og fremst við bifreiðar með létta tengivagna sem gætu fokið. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Haukur Harðarsson býður upp á í þeim í kvöld. Það var hart barist þegar Keflavík og IBVF mættust í Pepsi Max deild kvenna í fótbolta suðu með sjó í kvöld. Spánverinn Unai Emery sló í gær met þegar hann stýrði liði til sigurs í Evrópudeildinni fótbolta í fjórða skipti. Og enn eykst pressan á forsvarsmenn Ólympíuleikana í Tókíó að hætta við leikana. Læknafélag Japans varaði í dag við möguleikanum á stórslysi fari leikarnir fram. Við skulum næst fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Yfir 100 sjúklingar eru nú á biðlista hjá geðsviði Landspítalans og bukl vegna átraskana. Biðtíminn meir en 1.5 ár. Forsvarskonur samtaka átraskanir segja úrræðaleysið óboðlegt og umræðuna nær engar. Hæstiréttur dæmdi uppgreiðslugjald Íbúðalánasjóðs löglegt í dag en vísaði öðru svipuðu máli aftur til héraðsdóms. Sjóðurinn hefði þurft að greiða þúsundum lántakenda hátt í 10 milljarða auk vaxta hefði málið tapast. Prófessor í smitsjúkdómum segir ekki útilokað upphaf koronaveiru faraldursins megi rekja til leka og rannsóknastofu. Bandaríkjaforseti hefur falið leyniþjónustustofnunum að rannsaka uppruna veirunnar. Fyrstu viðskipti með nýtt fyrirtæki í 2 ár hófust í kauphöllinni í dag þegar síldarvinnslan var skráð á markað. Bjöllu kauphallarinnar var hringt borð í skipinu Berki í morgun. Útvars- og sjónvarpsfréttir verða á sínum stað klukkan 10 í kvöld og öll helstu tíðindi má alltaf finna á rúv.is. Segjum það gott í bili, sæla sinni. Á rúf í kvöld. Á slóð fíkniefnagróðans. Rannsóknablaðamaður flettir ofan af peningaþvætti eiturlyfjabraskara og eltir peningana frá götum London til gullmarkaða í Dubai. Leigjendur óskast eru breskir gamanþættur grísk-kýpverska leigumiðlarann Stapp sem vinnur fyrir fyrirtæki fjölskyldu sinnar.